A ver, ama suwa ama llulla majella mataq llaqtanchikpa awqan kichkan wawqillaykuna pallaykuna kaynata chaykaramuchkanchik rimariyninchik nisqan programallanchikwan a través de redes sociales, plataformas digitales chayñata riki a frecuencia 100.5 Radio Agricultura de Sigelambras y frecuencia a 89.7 Radio Agricultura de Vinchos. Kunanta riki kay programanchikpi tarikullachkan wawqillaykuna pallaykuna profesor Abilio Mañuyco paywanta riki parlarisunchik kay llaqtanchikkunapa imapas rurayninkunamanta. Ari wawqillaykuna pallaykuna siempre ima ruraykunapas kachkan llaqtanchik ukupi riki aw. Entonces ña kaypiña invitadonchik tarikullachkan riki wawqillaykuna panichallaykuna hinaptinqa de frenteña yaykuykullasunchik mana chayqa riki tardeyaykullasunmi wawqichallaykuna panichallaykuna. A ver, profesor Abilio, muy buenas noches. A ver, micrófono asuchaykamuy hinaspayki riki kay wayra wasi uyariq wawqi paninchikkunata rimakuykullay. Wawqi Tarcisio, ima ancha ima ancha kusisqam tarikuni kay wayra wasikipi puntallataqa rimakuykusayki qamtayá, buenas noches. Chaynallataq uyarimuwaqniyku llaqtamasinchikkunata, llaqtanchik allpakunapi, Vinchos, y chaynallataq kay yachasqay barrio este asociación nisqan Atsidepa chay ladopi riki uyarimullawaqniykuna qamkunapaqyá kachun huk hatun saludo. Kanan chisiykuy tuta hora riki machqirimuchkaniku kay wawqichanchik Tarcisiowan imapas sasachakuykunata y chaynallataq imapas puntaman aparisqaykita como dirigente de la asociación Atsidepa. Wawqillay Tarcisio. Ya, bien, ya wawqillaykuna pallaykuna uyarikunkichikña payqa ancha riqsisqa riki wawqinchik llaqtamasinchik Vinchino anki kunanqa Huamanguinoña riki ya ya Huamangapiña pay dirigente kachkan pero llaqtanchik kutispa chaypipas llamkanqami wawqinchikqa riki. Siempre hay temporadas pues maypipas riki manamiki permanentechu kanchik llaqtanchikpiraq chaymantaqa huknin llaqtanchikpiraq o kay hatun llaqtapiraq nisunchik riki y siempre trabajokuna kachkan. Bien, wawqichallay de frente riki kay rimayman yaykusunchik qam kunan rimariynikipi nichkanki riki Atsidepa, imataq chay Atsidepa wawqichallay panchallay mikunachu chay yachanachu chay sutikichu chay iman chay. Wawqi Tarcisio chayta riki riqsirinchik ñuqanchikqa riki sigla nisqanwanmi sigla riki manaña completotaña rimayta atispanku Atsidepa nispallanña riki sutincharusqaku. Legal sutinqa riki kay Asociación Pro Vivienda Ciudad de la Pacificación o chaynallataq Asociación de, ¿no? de Vivienda Ciudad de la Pacificación chayna kanmanqa, pero chaynam kachkan kay documentonkunapi riki maypim chay tarikun kay Mollepata 2 nisqanpi riki kay terminal terrestre chaymanta partiykuchkan huk hatun ñan carretera y último paradero de ruta 21 kanan kachkan 13 chaypiraqmi tarikun chay Atsidepa, Asociación de Vivienda Ciudad de la Pacificación nisqan asociación wawqillay Tarcisio. Bien wawqillay Abilio, este qam nichkanki kay más riqsisqa como Mollepata chaypi seguramente huk urbanización riki huk parte riki porque wakpi kachkan pedazo pedazo kay lawmanta qallaykus wak lawman siqakuykuchkan llaqta riki hatun yarunña riki y chay lugarmanta kay wawqinchik chayaykamullan chaypi kunan yachapakuchkan hinaspa dirigente riki kasqa como presidente de la asociación, ¿no? Entonces, wawqichallay, kaypi kay qawarini kay sumaqllataña kay kay wiraquchakunata kaypi qam kachkanki rikaw y richkankichik waytarisqa. huk raymiman hinaña, aquí dice, ¿no? Que es titulación de esta asociación, kay Mollepata lawpi. Seguramente kay Mollepatapi wakiq asociacionkunapas riki Juan Velasco Alvarado, por ejemplo, paykuna ña titulasqaña, riki 1, 2, 3, chaynaña paykunapas, riki, y waklawkunamanpas, y kachkanraqchum titulanapaq, lliwñachu titulanakuyta tukurunkichik, o kachkanraqchum allpa mas runakuna rispa chaypi ocupaspanku yachanankupaq? Wawqilla Tarcisio, puntallataqqa kay qipa tapukuyniykita niykusayki riki. Espaciokuna lliwña tukurirunkuña. Manañam llumpay kanñachu, iskay kimsallañach kaspaqa kachkan kay enteron Mollepata nisqanpi. 1 y 2 nisqanmi conforman Mollepata, halay halay Mollepatata. Lliwmi riki runamasinchikkuna tukuy richkaq llaqtamanta hampukuspanku diferentes problemaswan seguramente hinaspan wakpi yachapakuchkanku. Hinaspanmi allpata riki lliw rantiykuspanku wakiq kutipiñataq riki puntallataraq invadiruraku riki chay Velasco Alvarado nisqanta. Y chaymanta problema socio política nisqankunawan Bray nisqanmanta, hukraq distritokunamanta, departamentokunamanta hampurkuykuspanku wakpi yachachkanku wawqillay Tarcisio. Y qam tapuriwankitaq asociacionkuna, asentamientos humanos, barriokuna nisqan lliwña titulakurun nispan. Manam titulunqa kanraqchu wawqillay Tarcisio. La gran mayoría de las asociaciones conforman más o menos más de 30 asociaciones a nivel Mollepata 2, Mollepata 1. Puntallataraqmi titulakurusqa más o menos 10 años atrás aproximadamente. Kay Nueva Ciudad nisqan Taxa Taxa asociacioncha. Paymi titulasqa kachkan. Y kay Atsidepa nisqanñataqmi machu machu asociación conforman tres sectores, sector 1, sector 2, sector 3. Más o menos chaypim jefe de familia o en padrón general tarikunku 600 asociados. Entonces, wawqillay Tarcisio, kay asociacionmi qallaykusqan pachamanta sumaq organizasqa hamusqa. ¿No? Paykunapam kachkanña yakun, paykunapam kachkanña desagüe, pero manam wakiq asociacionkunapiqa kanraqchu wawqillay Tarcisio. En ese sentido, wawqillay Tarcisio, ñuqa ripukurqani riki kayna terrenochata maskaspay wakpi tariramurqani riki. Hinaspaymi ripukurqani, kamasllataq ripukusqay watalla elegiruwanku como dirigente, presidente de asociación chay Atsidepa nisqanta. Chay qallaykuni gestionniyta wawqillay Tarcisio, hinaspaymi imam allin punta dirigentepa ruwasqanta qatipaykuspay chayta puntaman aparirqani. Chaymi kasqa habilitación urbana nisqan hamusqaña desde 2018 chaymanta, chay pachamanta. Pero kay habilitación urbana tamrik atienden Municipalidad Provincial de Huamanga, área de catastro. Paykunam responsable riki kay asociacionkuna, kay ciudad Ayacuchopa waqtankunapi taxa o nuevo asociacionkuna wiñariqkuna paqariqkunata atienden riki. En ese sentido, wawqillay Tarcisio, mana qipancharispay chay gestionta puntaman aparirqani. Documentokunam kasqa presentasqaraq expediente kimsan sectormanta, sector 1, sector 2 nisqanmanta, 3 nisqanmanta. Chay expedientetam kay Municipalidad Provincial área de catastro nisqanpi evaluasqaku llapa técnicos profesionales y paykunam nisqa ari ñuqapas presidentita hapiykuspa yaykuykurqani, hinaptinmi manam puntaman puririnmanchu kay expedientiki por de antemano kasqa huk juicio uno de los sectores nispa. Chayrayku mana kay puririnchu puntaman, chay juiciota tukuruychik o transaruychik hinaptinñachiki atendisayki nispa chay técnicokuna niwarqaku. Entonces, wawqillay Tarcisio, qatipariniku, chaynallataq ñuqaykupa kan consultorniyku huk ingeniero, kantaq consultorniyku parte legal, un abogado, riqsiq riki kay gestionmanta, paykunawan parlarispayku nirqaniku, kay juicioqa unay watapa, chayraq kimsa wata kachkan, tukukunqaqa riki chunka wata más imach. Entonces manachik chaytaqa ñuqanchik suyaswanchu kay titulakunanchiktaq, título de propiedad, independización ninku riki. Chaytaqa suyaswanchu chaykamaqa. Chayqa ñuqanchiktaqa llakitay quruwanchik nispay huk huñunakuyta ruwarqani qalay qalay asociadokunawan. Chay chaypim piensarirqani hinaspay qurqani huk alternativa salidata llapa profesional yanapaniq yanapaniqkunawan. Entonces, wawqillay Tarcisio, niwarqaku riki abogadoyku estaba llevando la parte legal del juiciota. Kay juicioqa kachkan sector 3 mi, manam sector 1 ni sector 2 chu. Y manam kay sector 2 3 qa afectanmanchu kay habilitación urbata sector 1 ta ni sector 2 ta. Chay pim demandamurqa chay runaqa malta hinam kay denunciaramususqankichik hinaspan kay Poder Judicialñataq aceptarusqa fundadota declararusqa. Chaynam kachkan. Kaytam kunan rakisunchik. Juicioqa kachun sector 3 porque kay kimsa sectorkunam kachkan, suyukunam kachkan wawqi Tarcisio, donasqa. Asociación Atsidepaqa manam invasionchu nitaqmi rantirqakuchu kay kunan instante yachaqkuna, sino dueñokunam regalaykusqa, donaykusqa. Achka runakuna purisqaku riki huñunakuruspan huk allpa maskaypi, chayrayku donaykusqa familia Mendoza, sector 1 nisqanta, familia Aparicio nisqan sector 2ta, familia Ramos nisqanñataq sector 3ta. Y chaynapi chay chay donaykusqan punchawmanta organizaspanku allinta puntaman apasqaku chay dirigentekuna riki kay asociacionta wawqillay Tarcisio. Entonces chay wawa kachkan, wawan chay familia Ramospa payñataq maman wañukusqa hinaspan revisarusqa chay donacionta, documentota hinaptin mana firmasqachu maman kay señor Eder Medina nisqanpa. Mana firmaptin payqa denunciaykusqa kay asociación dirigentekunataña kutichipuwaychik mamay mana firmasqachu ñuqapa kapuqnitaqa firmaykapuwachun. Paykuna kasqa pichqa. Chay pichqanmanmi kay regalasusqaykichik, donasusqaykichik pertenecen tiyuyman, mamayman, huknin tiyuyman, tiyayman. Entonces, como mamay mana firmanchu hinaptinqa, manam ñuqa aceptaymanchu donayta kay asociacionmanqa, kutichipuway chay chakrayta. Asociacionkunawan parlasqa hinaptin mana riki tupachirakuchu sunquta rimayta hinaptin piñanakuyman chayaspanku denunciaramusqa riki Poder Judicialman y chaynapi qallaykusqa kay juicio nisqan sector 3. Y ña riki chayta tukurunkichik, ñaspa ña riki yaykuykusqankichik hayninpaña riki aw hayka punchawpim chay titulacionkichik chaskiykurunkichik? 27 de junio chay punchawpi karqa. Haykataq beneficiakurqa chay titulacionpi? Hayka asociadotaq kankichik? Bueno, Hayka lotetaq? Wawqillay Tarcisio, wakpim lote kachkan aproximadamente 600 lotes tangibles, o sea, yachanapaq, runapa yachananpaq. Chay juiciota manam tukunraqchu, hinallam kachkan. Chay juicio continuachkanmi. Pero rakirunikum, hina continuachun kay juicio, mana juiciopi kaqkuna kay iskay sectorta ya apasunchik puntaman. Y chaynapim chay trámite qallaykurqa nuevamente, hinaspan riki allinchakuyman chayarqa. Bueno, agradecer a la Municipalidad Provincial de Huamanga, en este caso actual alcalde doctor Juan Carlos, ¿no? Paypapas compromiso karqa, técnicokunawanpas parlaykuspayku puntaman aparirqaniku. Chaymi durarqa más o menos gestión puro puro más de 2 años, wawqillay Tarcisio. Chaymi tukupayninman chayarqun riki, ¿no? Municipalidad evaluaron, hinaspanmi apachinraq riki kay SUNAR nisqanman. Pay SUNARpipas mesas técnicas nisqankunata armarispayku chaypi llapa sasachakuykunata solucionman aparqaniku. Hinaptin chay durarqa 2 wata más nin wawqillay Tarcisio. Chaymi chay tukupayninman chayarurqa 27 de junio del kay wata presente año. Chaypaqmi SUNAR programaykurqa 27tam entregasunchik tituluta nispa. Tapuriwankiñataq wawqillay Tarcisio, haykataq beneficiakurun nispa. Beneficiakunqa por sectores, wawqillay Tarcisio. Sector 1pim kachkan más de 400 asociados o 400 lotes. Una vez habilitación urbana aprobakurun municipalidadpi y SUNARpipas aprobarunkutaq hinaspan registrarunku ña habilitación urbana para que sutin puntataqa kasqa campo, campora, manaraq Claro, ciudad, chakra, chakrara. O Chay, chay, nisunchik riki área cultivable o eriazo kaspapas chay sutinwan, Entonces ¿no? chay habilitación urbana cambio de uso nisqanwan kanan riki cambiakaramun ciudadña, ciudadña. Entonces, wawqillay Tarcisio, una vez registrarunku chay 400 tantos, más o menos 418 lotes ña número de registro, número código ñam kachkan chay 418 lotes. Una vez registrado, prácticamente ya tiene pues su copia literal allá, porque la notaría, ¿no?, otorga escritura pública, nosotros adjudicamos y todo ello ha sido enviado pues a SUNAR. Claro, entonces, por lotes. Una vez habilitado, registrado, wawqillay Tarcisio, ña hurqukunmankuña loteta, chay lotinkupata titulunta. Chaymi kunankama hurunikuña más o menos 300 títulos de propiedad. Pero chay 27 de junio un acto ceremonial festejarqaniku kay trámite tukusqanta, la municipalidad también responsables de SUNAR paykunawan riki llaqtaman qhawachirqaniku tukupayninta. Chaypiqa entregarqa más o menos 30 títulos, ¿no?, a los asociados, un acto simbólico, pues, wawqillay Tarcisio. Bien, entonces ña riki beneficiakuchkankichikña más de 400 propietarios, ¿no? Kaychata tapuchaykuyta munachkayki, riki, si bien cierto karqa riki, chakra tarpuna mana tarpuna kaspapas y chaypaq riki habilitación urbananta ruraykunkichik. Maylaw mantaq pertenecenman karqa Mollepata? Siempre pertenecesqa y kunan pertenecen distrito Ayacucho. Manam kasqa comunidad, asociación o solamente chakrallachu kasqa? En sí era comunidad Mollepata. Entero riki. Mollepata 1, Mollepata 2. Y kunankamapas existinmi chay llaqtacha. Comunidad Mollepata, autoridad ni organizado, ¿no? Tienen su plano, tienen su mapa, maymanta, maymanta paykunapaq Y pertenece. Qamkuna parte de esa comunidad ya son. Manaña, chay comunidad pues conviertikuron kunanqa como asociación, uno de los asociaciones a O sea, nivel chay municipal. Yachasqanku law hinalla existirqa como comunidad. Como Y comunidad. wakiq lawkunamañataq riki runa yaykurun, Yayku, hinaspan riki, Juntaron. sea por invasión, sea por donación, sea por apropiación, etcétera, etcétera, ya riki chaypi ubicakurunku, riki, aw? Arí, wawqillay Tarcisio. Bien, tramitikuna riki yachanchik, ya willaykamunkiña wakiqkunata ancha sasa riki, aw, ña niykamunkiña chay problemanta riki, aw, nin problema ninki riki, aw, ari dueño rikuriykamun pay reclamakun simplemente por una firma nispa riki, aw. Qamkuna Rurarqankichik chay plan específico nisqanta rikaw, que es parte del plan urbanístico. ¿Ah? Entonces, Mollepata pertenecesqachum kay plan urbanístico Ayacucho o kay Huamanga llaqtaman? Icha manachu chayraqchu alcalde ruwachinqa o qamkunaman chay título ruwaykusqaykiwanchu ña partiña imaynataq chay? A ver, wawqillay Tarcisio. Kay plan específico lluqsirimurqa kay municipalidad provincial de Huamanga, área de catastro nisqanmanta. Hay que felicitar, ¿no?, a los profesionales que trabajan pues en bien del pueblo. Mayqin kaspapas. Entonces, ñuqayku kay trámite habilitación urbana, título, propiedad maskaypi, iskay watantin y más, ¿no?, porque el trámite vino desde 2018. Chaymantara punta autoridad maskasqaña, chaymantara hamuptin sasachakuy karqa wawqillay Tarcisio, pero imapi? Kay runa masinchikkuna yachaqmi, kay ADCIDEPA ukupi yachaqmi wawqillay Tarcisio, muchas veces mana respetasqachu kay normas o estatuto nisqanta riki kay asociacionpi y chaynallataq wakiq asociacionkunapi, chay más de 30 asociaciones paykuna ukupi, porque PDU nisqanku, pues, plano callichayuqkuna, wasi, maypim parque, maypim colegio, chaykuna kachkan riki municipalidad provincialpi, área de catastro, paykuna administran chayta. Chay PDU nisqantam kanan actualizarunku. Plan de Desarrollo Urbano. Ajá. Actualizarunku kay plan específico nisqanwan. Chayraq. Chayraq. Imapaq? Chay asociacionkunapi kay Mollepatapi yachaqkuna ya respetachun. Calle, calle kachun. Parque, parque kachun. Mana yachana, área verdepaq kachun. Mana yachana kachkantaqmi área intangible, que no se puede vivir, ¿no? Está observado, es alto riesgo, ¿no? O fangas, fanjas marginales, mayupa pasanan, yakupa pasanan. Claro, lliwcha integran, rikaw. Mayninta yaku pasan, mayninta carro pasan, área verde kanchu, monumentonkuna kanchu, parkinkuna kanchu, es integrado. Pues, ¿no? Chaykunatam mana kay runa masinchikkuna riki respetasqachu, kamachikuykunata kasukusqachu, hinaspankum callekunata dueñoyakurunku ñuqaqa rantirqanim nispa. Área verdekunata rantikurunku o rantirunkupas, hinaspa wasichakuykuspa actualmente yachachkanku, rispayki qhawaykamuwaq wawqillay Tarcisio, yaqa manchakuypaq hina wakiqninkuqa qaqa ukukunapi yachakuchkanku, wayuq patankunapi, ¿no? Entonces, habilitación urbanatañataqmi harkawarqaku chay sasachakuy, ¿no? Kachkanmi runa masinchikkuna mana kay habilitación urbana apakunan munaq. Zonas de riesgo nisunchik chay. Imanasqa? Ñuqaqa dueñomantam, señor Mendozamantam rantirqani kayta, hinas ñuqapam kayqa, kayqa documento nispa asociacionniykup ukunpi, nada ukuchampi. Hinaspanmi chay habilitación urbanata kay título trámiteta ruwaptiykupas municipioman apachimusqa huk documentota manam habilitakunmanchu ñuqapa terrenoytam afectawachkan nispa. Basta que hay una observación municipio ya no te va a atender, ¿no es cierto? Entonces mayraq kakuchkan huklaw, ¿no? Manzanakunapipas chayna problema. Entonces, chayraykum, ¿no? Plan específico paqarirqamurqa kay área de catastro nisqanmanta kay municipalidad provincial de Huamanga, paymanta. Ruwarusunchik kay plan específicota. Imaninanmi chay kasqa, ñuqapas manaraq yacharirqanichu, kunan riki qhawarini. Reconocerusunchik maytaq avenida, maytaq jirón, maytaq pasaje, maytaq mana yachana área verde, maytaq parque, maypitaq colegio, maypitaq iglesia evangélica, católica, reconocerusun. Todas las zonas. Todo lo que es Mollepata 1 y 2. Mayumpas, wayqumpas, jajampas, todo. Porque chay habilitación urbana kay título Claro, es necesario, pues. Harkawanku runa masinchikkuna callita dueñoyaruspa o parquitapas pasaramun ñuqataqa rantikuwara dueño nispa. Entonces chay reconoceruptinqa bajo una resolución la municipal y provincial y plano kachkan ña actualizasqaña chaywanña valichikusaqku nanachikusaqku kay allpata asociacionkunapi wawqillay Tarcisio. Chaypaqmi chay plan específico nisqanta ruwarirqaku kay municipalidad provincial de Huamanga. Ah, justo chayta tapunay kachkarqa, pero ña niykamunkiña, porque municipio miki llaqtawanqa dueño. Por lo tanto, municipio miki chay PDU nisqanta ruranan. Aw? Y chaypitaq riki, aw, churanan mayninkunam pasanqa calles principales, avenidas principales, intersecciones chaykuna. Y saliendo del tema, wawqi Abilio, qhawarinchik kay Huamanga llaqta wiñachkan totalmente desordenado. Nisqaykipi hina, por ejemplo, kay Grifo Ayacucho, ma riqsinchik Grifo Ayacucho, waklaw nin riki, kachkan chay altoman qispiq, totalmente desordenado. Machun kay Kuchipampapi o Río Secopi nisunchik chakachata ruwarqaku, entonces chay afectación karqa. Carrokunapas manaña maynin puriyta atirqañachu. Y había una zona, pues waklawchan riki, waklawcha una zona difícil acceso, carrokunapas chaypi. Entonces, así estamos, total, ¿no? Huamanga mana riki chay desarrollo urbano nisqanta según llaqta mirasqanman hina ruranchu. Suyanraq que alguna asociación, alguno solicite, tramite, y chaykama wakiqkunaqa nisqaykipi hina chay callekunata riki rantirunku, parquekunata rantirunku, chaykunapiña hasta material noble wasichakurun, y eso es un gasto ya, pues, ¿no? Y creo que la municipalidad provincial de Huamanga necesita una crítica en esa parte. Mana ni kay Huamangapa kanchu, ni anillo vial nisqallanpas. Ahí está como ejemplo, volviendo, chay, napi Río Secopi chay chakachata ruwaptinku, único vía en acceso o entrada vía Los Libertadores hacia la ciudad de Ayacucho. No hay otro. Huantalawman, Yuncalawman o kay Uraylawman riki Apurímac, maylamanpas risunchik. Única vía, pues único acceso. Más bien uranta riki ruwarunkuña, Huantamanta hamuqta uranta riki ruwarunkuña un acceso. Y eso falta, ¿no? Mana qamkunallachu, sino kay Huamanga qallaykusqanmanta muyuriqkuna rikaw nisunchik ya parte alta terminal chay altuman ya qispirunña. Kunan urbanizakuchkan kay naña rikaw kay alto sector parte Huascaura, wakla Jurihuilca chico grande, toda esa zona, pero pertenece a Huascaura, pues Huascaura pues kay total desorden, ¿no? Entonces, seguramente qamkunapipas nichkankiqa yaw, callekunata ocupakurusqa kunan respetado nada. Wakiq lawkunapiqa callekunapas allin richkan wichqakurunña, manaña ni pasay atiña ni carro pasananpaqpas. Entonces, esas cosas es, digamos, falta de autoridad de la Municipalidad Provincial de Huamanga. Qam chay partiwan ima niwaqtaq, wawqi? A ver, wawqillay Tarcisio, allin allin tapukuy y allin parlarinanchikpaq, allin kusa chay tapukuyniyki, wawqillay. Ñuqa 2019 pim ripukurqani Mollepataman, ¿no? Enero. Kamas chayaykuni, wasichakuykuspay yachani, chaypim qawarirqani a nivel Mollepatata kay terminal wayquri kachkan, primer puente, primer pontón. Chaymanta pacham riki Mollepataqa kachkan hasta chay Molle qipa siqaykunakama riki. Mollepata 1, Mollepata 2 wawqillay. Kayta ñuqa niyman observasqayta, efectivamente la municipalidad como administrador de los barrios que tienen que ver pues sus calles, todo ello, parques, mana riki preocupakuraku chay fecha, porque ñam kay asociación Kunankamapas, ¿ah? Bueno, kunankamapas. ¿Por qué crees que falta de los 30 asociaciones que existen, un montón que todavía no tiene título en tu zona? Muy bien, chaypas huk rimariypi allinniqta kayta rimarisunchik. Kay dirigentekunam riki maypacham chay barrio paqarin, asociación paqarin o asentamiento humano paqarin, riki paqarisqa kay Mollepata lawpi, hinaspanku contrataykusqaku consultor ingeniero, yachasqayman hina, a lo que he evaluado, he visto, he leído antecedentes. Rantirunku o asociación formarunku, juntarunku huk sectorman, hinaspanku yaqa niyman kayta, yaqa munasqankuta hina rurasqaku kay autoridadkuna, dirigentes, wawqillay Tarcisio. Más han pensado en tener más lotes que tener espacios, ¿no? Para avenida. Nunca habían pensado kaynintaya pasachun kay vía evitamiento, un carretero alterno, ama wakillantachu riki juntaruchunchu carro kayninta richun. Nunca han pensado, ¿no? Manataq wakpi urbanizaspankupas, lotizaspankupas, ingeniero ruwarqa riki profesional niptin nirqakutaqchu kaytaya hatun avenidasuta ruraykuy, kaynintam hatun carro pasanqa, pasanqam con el tiempo, piensarisqakuchu riki puntaman, wawqillay Tarcisio. Hinaspankum paykunaqa más han lotizado como sea. Calles y lotes prácticamente. Calles y lotes. Muchas veces kanan qawarin hinaptin manam allin parquipas kanchu. Taksakunallam parque kachkan. Más han pensado en lotes. Pero chaypaqmiki kachkan hatun tayta Municipalidad Provincial de Huamanga. ¿Ah? Pim solicitakunqa, señor municipio, papayku, titulawaykuyá, kaqaya papelniyku. Chaypimi kaymis nina ya, señores, quieren titularse, va. Muy bien. Cumpliycuychik ya kay. Parque, avenida, áreas, zonas. Y Bueno. Chayta respetaykuspa riki ya, chay niykuma de frente, si no, manachun chayta respetankichik, no le vamos a titular. Kasukunmankuchusmi chaynapiqa, rikaw. Kanmanmi, kanman wawqillay Tarcisio. Allin punim chay rimarisqayki. Entonces, wawqillay Tarcisio, chay fecha riki asociación cumplen 20 años taña. Ña 21 años niyuq ñam de creación. Kanan diciembre aniversario. 20 años atrás, piya karqa alcalde de municipalidad provincial ninchik. Chay runamasinchikkuna juntarichkan, ¿no? Paqarichichkan asociacionta, chaypim riki municipalidad provincial rikurinman karqa a través de áreas correspondientes. Hinaspan riki ninman karqa, kaypichu urbanizankichik, allinmi urbanizaychik, pero kaynatay ruwasun. De antemano, la asociación contrataba un ingeniero. El ingeniero que ha dibujado el plano, obviamente ha tenido, tiene esa facultad de ver, observar, analizar el plano matriz de Huamanga. ¿Ah? Coordinarinman karqa, rimarinman karqa, tanto la municipalidad como también consultor de las asociaciones. Chaynapichusmi ñuqamantaqa puntaman ririnman karqa allin ordenasqa. Lamentablemente, wawqillay Tarcisio, yaqa lliw kay alrededornin Huamangapa nuevos asociaciones, nuevos barrios, a través de invasión, a través de donación, a través de compras, ¿no? Desordenta wiñaron. Desordenta. Y wiñachkan también. Y wiñach presencian karqachu kay hatun tayta nisqanchik. Como sea. Ña juntarunkuña, wasita ruwakurunkuña, muchos de ellos material noble, mayormente, ¿no? Material noble ruwakurunku. Hinaptin paykuna mañakunku muchas muchas muchos asociaciones o barrios municipalidad riki. Titulawaykuñaya ñuqayku kaniku ña llaqtaña. Ña kachkan parqueyku, colegioyku, kachkan inicial, primaria, secundaria, iglesiayku, centro cívico-paq kachkan, hay de todo. Imaraqtaq necesitakunman titulawayku, munanikum titulakuyta. Chayraq municipalidad va. Hinaspan, a ver, presentamuya expedienteta kaykunata, kaykunata, kaykunata. Aparun municipalidadman chay requisitokunata, planota qawaykun, hinaptin riki chay normas técnicas nisqanta cumplinchu chay asociación titulakunanpaq. Porque para titularse se debe cumplir requisitos, wawqillay Tarcisio. Así es, chaymi chay plan específico, ¿eh? Así es, wawqillay Tarcisio. Plan específico tiene que ver con las calles, con las avenidas, con las zonas o áreas verdes. Wayqupas kas, mayupas kachkan, también tiene que ver también defensa ribereña, todas esas cosas. Entonces, muchas cosas involucra, pues, ¿no? Así es, wawqillay Tarcisio, lamentablemente. Manaña riki qhipakaq ña llaqtaña, ña wasiña, ña material noble wasiña. Municipalidad llega, manaña riki, ya kaynata ruwaychik, nispan riki wasikunatapas tumbas de nuevomanta, parece que casi ya no, ya no puede, ya casi no. Imposible ya, wawqillay Tarcisio. Hinatinqa, hinataña titularisayki nispaña chikicha. Chaypaqpas kantaq normas nacionales, ¿no? Kanallan revisaykusunchik, hay normas nacionales que dice tal número. Hay titulación por categorías, ¿no? Uno de ellos es titulación o habilitación urbana por oficio, ¿no? Chay chay lawninta rispa tarinku profesionalkuna manaña titulayta habilitayta atinkiñachu porque no cumple requisito. Hinaptinqa municipalidad ¿no? Hapirin chay norma nacional chay nisqanta, hinaspan taririnku riki mana kay cumplinchu kay kay lawnintaqa, kay por oficio nisqanta hapirusunchik, hinaptinsi casi 20% nisqan errorniyuq puntaman puririnman chay habilitación urbana. 20%, ¿no? Errorniyuq yapamanta. Mana cumplinchu porque hay calles pequeñas, no hay ni una avenida que tiene 12 metros, no cumple, pues, prácticamente. Entonces, imata hapirinku chay normata, una norma nacional, dice 20% toleran, tolerazo, pasas, sí debe pasar 20%, pero chaymanta llumpay kanja, manaña kaypipas cumplinchu, kaypipas manataq, kaypipas manataq, kaypipas cumplintaq, ahí sí ya no se va a poder titular, porque ya la norma está incumpliendo, pues no hay requisitos. Pero, wawqi Abilio, qamkunapa kasuykichikpiqa es algo especial. Solamente es una asociación o una urbanización. Entonces, wakiqkunapas chayna kachkan y Mollepata lliwta qhawaykusunchik porque kay plan PDU nisqanqariki es pues amplio. Así es. No es pues sectorizado, no es zonificado, no tiene que ver con todo lo que es Huamanga. Así es. ¿Ah? Entonces, paykuna chaytaqa qhawarinan riki. Paykuna ninan ya, señores, kaytam qhawarqaniku callet, kaytaq dejankichikña. Kaymanta waklaman ya munaspaykichikqa riki yachakuychik. Porque chayna huk lawkunapiqa. Así Entonces, es. ya, por eso ya tienen avenidas, hasta para doble avenidas, ya dejan ya pues. Pero kunanja, Huamanganchik, wiñachik, waklawaman wiñarunkichik, igual Yanamamanpas, chayna atisqanku, Kay wiña Inti kay Qispimunan lawman, lawmanpas waklaw, chaynallataq. kay lawman, igual, wak wayqu Inti lawman, siqaykunan lawman chaynallataq igualito, wiña. pe, alliq law, ichuq law, chaynalla wiñakuchkan riki, wawqi Abel. Así es, wawqi Bien, Abel. entonces, claro, como qamkuna kankichik huk asociación ya, chay toleranciawan riki titulakurunkichik, ya son beneficiarios, y ya está bueno, pues, ¿no? Pero qamkuna chayllapichu quedaruyta munachkankichik, Masmanraqchu avanzayta munachkankichik, porque wakiqninku riki ya me he titulado, ahora ya soy dueño de mi propiedad. Ya, ahora sí, ya estoy contento, ya no debo a nadie, ni pipas qarquwanqañachu, chayna ninku riki, aw? ¿Ah? Porque mayor parte chayna piensanku. Pero qamkuna imaynata piensachkankichik, ahí nomás se va a quedar, ya, como ya se han titulado, ya son urbanización reconocida. O hay algo más, otro plan macro más, a ver. Sí, muy bien, wawqillay Tarcisio. Kay dirigentekuna como autoridad hapinku riki asociacionkunapi, llaqtakunapi, distritokunapi, maypipas llaqta siempre puntaman aparinanku. Si kachkanraq huk desarrollo maskana, una obra manaraq kanraqchu, siempre hay que seguir gestionando, seguir tramitando ante las instituciones, ¿no?, correspondientes. Kay titulación de propiedades asociacionpi tukuykunqa, kanan sector 1 ya tiene prácticamente registro, ya tiene título, y kananñataq sector 2 man justo ya trámite qallaykamunikuña. Seguramente esto de pronto vamos a titular también, ¿no? Porque hay camino abierto, espacio abierto para hacer trámites. Sí, pero aparte de eso, yo estoy diciendo más a nivel de Mollepata. Muy bien, chayman chayaykunaypaq. Chaykunata tukuparisaqku y a la vez kachkantaq pistas y veredas, porque una obra de importancia para la asociación. Kachkan yaku, kachkan desagüe, en este caso faltaría pues pistas y veredas. Paralelo a ello, ¿no?, piensarisqa kachkan. Cuando todavía yo entré en 2022 como dirigente, ña parlariranikuña, umalliqkuna, achka umalliqkuna, aunque no todos, porque son más de 30, huñunakurqaniku algo de 10, 8 dirigentes, rimarirqaniku kay distritalizaciones. Porque también más antes ya habían formado una junta, una directiva. Un comité pro distritalización. Así es. Paykunapas tumpata, tumpata ruwakacharispan, como no cumple requisitos, y además es costoso, wawqillay Tarcisio, distritalización, entonces paykunapas tumpallata averiguarispanku dejarusqaku. Entonces, Mollepata riki distritalizakuyta munachkan. Entonces, ñuqa Pero para eso, para que sea distrito Mollepata, a nivel Mollepata debería tener su propio PDU, ¿cierto? Claro. Tiene que tener su parque, alrededor del parque su iglesia católico, como siempre, ¿no? Y iglesia evangélicas, pues, mana siempre parque pichata churanku, sino parque chapeja iglesia católica. Su palacio municipal. ¿Ah? Eso es lo más importante, porque mana chayni kanqachu hinaptinqa, uf. Mana ya. Allinmi wawqillay Tarcisio kasqallanmanta riki tapukuy. Y tumpata averiguarirqaniku. Y gracias también al regidor señor Yogao, paypas representa como Mollepata, kanan kachkan municipalidadpi. Tumpata paypas makita hinamun yanapakuyta. Con él y más otros dirigentes al margen que anteriormente habían formado, ¿no?, una comité, prácticamente nosotros también formamos. Entre ellos yo estoy uno de los miembros. Chaymi kay wawqinchik Yogao aparamusqa especialistas kay expediente ruwaqta para distritalización. Aparamusqa. Y paykunawan puririrqaniku, chay especialistakunawan, todavía hablando 2 años atrás. Hinaptinmi qawaykun chay profesionalkunaqa, ya ruwaykusunchikmi, primero es el plano urbanístico, plano, maymantas kanqa distrito, eso. Entonces chay planopaq Plan territorial será. Claro, obviamente, ¿no? Entonces, paykuna nin, allinpuni. Chayanmanmi kay. Kaqay achkaña wasipas, achkaña runapas, pistapas. Ya. Sí, efectivamente. cumple requisitos. Qallarisunchikyá llamk'ayta. Entonces, manaraq kay alcalde actual kachkaptin chay fechaqa karqa, ¿no? Entonces, imam chaypi pasakun, las asociaciones a nivel Mollepata, aunque ya está organizado ahora más o menos, cuando yo entré como dirigente estaba cada uno, cada cual con su pellejo, como se dice. Mana huñunakuyta atirqanikuchu lliwchan, más o menos, kanmancha de que la mitad más uno nisqan huñunakuspayku para conversar de la distritalización. No se podía reunirse. Es que se necesitaba un presupuesto para, ¿no? Las gestiones, para mayormente documentarse, consultor que va a hacer el Consultor. plano, pues, ¿no? Entonces, karusuta mañaykuwanku pay, ruwaykusaqmi chay. Pero achka qullqitaya mana haypay atiyta kaynamantam ruwaykapusaykichik. Entonces, mana chayta atiparinikuchu. Y estoy seguro también, si ahora hay una organización, se forma comité de pro distritalización, solos no se va a poder, porque se requiere, ¿no?, para los pagos profesionales un costo regular. Necesariamente esto tendrá que, ¿no?, elaborar, pues, o asumir ese costo la municipalidad provincial, podría ser también, dependiendo, ¿no?, de la política del gobierno regional. Chayta ruwaykuptinmi eso será pasakunman kay puntaman kay gestión o trámite de habilitación, mejor dicho, distritalización o Narciso. Chaynapim kachkaniku kunan instantes, Mollepata en lo que es la distritalización. Pero hay mucha gente, muchos dirigentes que hoy nos reunimos, más de 20 presidentes, dirigentes, ¿no? El sueño es distritalizar Hay un mucho, mucho que se comenta, se habla, hay que distritalizar. A paralelo a ello, obviamente, pues, tiene que hacer obras. Callekunata riki mejorana riki, Así es, Narciso. Ah, bien, entonces, Mollepatapas distrito kayta munachkan, así como Huascaura, así como Rancha, así como otros centros poblados o comunidades, Ricardo. Pero a pesar de que ya kay, hablando de Huascaura, Mollepata, perdón, Huascaura y Rancha, ña riki hasta Congresopipas ruraykamunkuña documentonkuta riki, por necesidad pública nisparaq, pero hasta ahora no puede, ¿no? Porque hay que cumplir los requisitos, ¿no? Así es. Pero paykunaqa avanzarunñachus, porque ituchakunatapas churarunña riki, Vía Bolívar todos qawanchik ituchakunata, entonces todos esos trabajos hay que hacer. Lindankunapas riki pilio sasaniqchi kachkan, porque a veces llaqtayuqkunaqa riki kay kaycham ñuqapa allpayqa, manam kaychaq, manam wakchawmantam kay lawchamantam, es un trabajo también esa parte, Así ¿no? es, oye, Narciso. Ah. Manachu rinki kaywan tukupasun chay rimayta? Manachu qamkuna, aparte de distritalización, que es un sueño de ustedes, riyta munankichik a una ciudad modelo? Porque para ciudad modelo tenías que tener todo, ¿no? Lliwcha. Tienes que tener tu mercado, tus centros de producción, tu anillo vial. ¿Ah? Amariki Mollepata chawpillantaraqchu, cualquier cosa pasa, no puedes pasar, ya te quedaste como aquí, como en Huamanga, ¿no? Entonces necesitas tu anillo vial, ya tenqa anillo vial nintaqa, huklawnintas maynintas pasakunkiñami y destinoykim chayanki ratolla, rikaw. Adiós. Entonces, ¿eso no hay un sueño de ustedes? Obviamente, wawqillay Tarcisio, todo eso estamos soñando. Pero manachusma chay modeloman chaytaqa chayasun de que, a lo menos hablando de Atsidepa, porque manam llumpay espaciokunata puchusqakuchu punta autoridadkuna, más que nada ahí pues lotes de terreno, ¿no?, que están ocupando nuestros hermanos atsidepeños. En forma particular lo que es asociación Atsidepa, chaykunata ña qawarirunikuña ña con algunas personas relevantes de la asociación, chaynallata ñuqayku junta, llevamos pues 10 miembros, ¿no? Mejorar parques, espaciokuna kachkan chay mercado, ¿no? Colegiokuna, mejor dicho, instituciones educativas, en este caso inicial, ñuqayku kachkan. Y chaykuna mejorayta, sí, tenemos inclusive compromiso, ¿no? Acordado en reunión interno como junta, hacer toda esa gestión mientras dure, ¿no? nuestra autoridad, pues, ¿no? en la asociación. Kachkanmi sueño. Pero manacha chayarunmanchu ñuqaykupa munasqayku hina, como nichkanchik sumaq sumaq kuyayllapa, mana kayninta pasarusaqchu, hanantachik waknintaya pasaruchun. Amaña riki kay Huamanga histórico chawpipi hinañachu riki carropas manaña pasay atiyña, runapas manaña pasay atiyña, porque no hay espacio, ¿no? No hay vías alternas, ¿no? Cruzarunapaq, chimparunapaq, ¿no? Parece que ña runa masinchikkuna ocupachkan espaciota, ya de alguna manera ya tienen su terreno, lote comprado de alguien, o bien del dueño, o bien, ¿no? traspaso. Entonces, manaña chay anillo vialkunata kicharuyta faciltaqa atinmankuñachu. Callekunapas kachkan, ¿no? Llañukunalla riki, llañulla, qiwi Qiwi qiwikuna. Por ejemplo, tukuykuchkan pista asfaltado kamas parquipi pone, Atsidepa parquipi pone tukuykuchkan. Chaymanta wichayman qallaykuchkan y chay salida kachkan Santa Isabel, ¿no? Jirón Santa Isabel nisqanku, siqakuykuch qipaman ya chay asfaltado man tupanqa riki chay carretera kanan ruwachkan gobierno regional chayman. Pero qiwi qiwikunam wawqillay Tarcisio kachkan. Entonces, mana ya chayqa kanmanchu una vía alterna, ¿no? O vía evitamiento. Huk lawninta kichaswan. Sí, podría haber, pero no como tal queremos, porque qallaykuchkan kuchuskunawan, hinaspa allin avedinaq kachkan, pero carros grandes no va a dar vuelta. Y chay waqtankunaqa ñataq dueñoyuqña wawqillay Tarcisio. Pero ama ya chayta nisun, algo que tiene problema, obviamente, chayta willariki, pero el sueño es llevarlo, como ahora estamos conversando, a una ciudad, tal vez puedo decir, con la gestión que de repente lo vamos a hacer y lo van a hacer los otros también que vienen después de mí, una ciudad, no, Pero una ciudad en desorden, nisqayki. Claro. Una ciudad, otra ciudad más en desorden. Waklawmanta kaylaw centro histórico wak Mollepata wichqaramunkichik, ya está congestionado el centro prácticamente, lo que es la vía principal. Javier Pérez de Cuellar, chayñataq riki wak terminal Manrina, ya es prácticamente ya está cerrado, pues no, cerrado. Entonces, ari wawqillaykuna pallaykuna kaynaya riki llaqtanchikkunapa problemankuna y kay asunto willawasqanchikqa manaya kay Atsidepa nisqallanpichu, Mollepatallapichu. Qhawarisunchik wak Santa Elena, waklawninkuna qhipakuna igual, está la misma situación. Qhawarisunchik waka Yanama, está la misma situación. Entonces, incluso anki kay tumpata mejoraykuchkasqaku riki kay Carmen Alto, chay hanayninkunapi, chaypis qaqaña kuchumanqa ya también otro problema, entonces ya chayna kachka llaqtanchikkunapi. Bien, entonces felicitamos al profesor Abilio Abilio Mañuyco Quispe, ay kaypi riki kachkan as rimariynin chay titulación punchaw chayta hasta riki uyariykusunchik, chaywan riki kay llaqtanmanta riki tukupaykusunchik. Para Atsidepa es un día muy histórico. Voy a agradecer, felicitar al señor alcalde de la Municipalidad Provincial de Huamanga, que a través del área edificaciones se ha venido trabajando 2 años para poder habilitar y para poder llegar hoy y recibir muchos de nuestros asociados de ASLEM en Buenos Aires reciban su título de propiedad. Asimismo, al doctor Juan Carlos Hernández, jefe zonal de SUNARP, a través de sus profesionales, técnicos profesionales, hemos instalado mesas técnicas para poder resolver problemas que agobiaba, truncaba el trámite de nuestra habilitación urbana. ¿Por qué no hablar de la profesional arquitecta Diana Quispe? José Arcos, quienes se han dedicado a evaluar los expedientes, dar absolución todo tipo de errores que se presentaban en el expediente. Y al exgerente que me ve, licenciado Elber Vicente, todo pedido nos han atendido. Gracias. Funcionarios que trabajan por el pueblo, hay que felicitarlos. Igual a la ingeniera no está presente, al doctor Paul de SUNARP, con bastante paciencia han trabajado en las mesas técnicas que se ha instalado en varias oportunidades. Por tanto, ya creo que ha sido esto en mayo, terminaron absolver errores o problemas que tenía el cliente. El doctor que está presente, Juan Carlos Hernández, dijo: vamos a programar la entrega de títulos. Muy bien. Para mí y para quienes me acompañan, me acompañaban a hacer la gestión, era una alegría. También mencionarle al doctor Juan Carlos, alcalde, cuando entró a la municipalidad como alcalde, dijo: mi compromiso va a ser titular tu asociación. Gracias, señor alcalde, por su cumplimiento. Y voy a terminar diciendo, hay que atender, hay asociaciones que todavía que faltan. Levanten su banderola. Dos asociaciones no es nada, es más de 30 asociaciones que existe a nivel Mollepata. Atenderlos. Igual voy a rogarle encarecidamente al doctor jefes zonal de SUNARP, a través de los técnicos, apoyarle trabajo en el trámite de lo que es habilitación urbana. Población Arcilepa, igualmente era mi compromiso habilitar la asociación Arcilepa, era mi compromiso. Hoy cumplo con ustedes también, yo como presidente de la asociación Pro Vivienda Ciudad de la Pacificación. También agradezco que muchos asociados me han apoyado. Para ellos, felicitaciones. Gracias. Gracias, Arcilepa. Muy bien. Kaynata riki entrega de títulos nisqanta riki ruwaykullarqankichik. Maypim kay actividad apakurqa, wawqi Abilio? Ari, wawqillay, kay actividad apakurqa riki Acidepa nisqan asociacionpi Mollepata en Gras Internacional. Ah, Gras especial tariki ruraykurqankichik. Con la presencia del alcalde provincial, autoridades, SUNAR principalmente. Principalmente. Ah, bien, wawqilla Abilio, gracias. Riki kay wayra wasinchikman asuykamusqaykimanta uyariykuchkanku riki a través de frecuencia 100.5 Radio Agricultura de Cegelambras y chaykamuchkan riki justamente llaqtaykipis uyarikuchkanmi, kay señal de Radio Agricultura y kay entero Huamanga muyuriqman nitidota chayaykamullachkan riki, gracias también a su dueño, pues, ¿no? A nuestro amigo Denis Choquecawa. Wawqillay, tiempo riki ganaruwanchik. Maynataraq rimariswan karqa riki Vinchos llaqtanchikmantapas. Como poblador, como llaqtaruna, claro, también merece un comentario, pues, ¿no? Mana autoridadllachu riki rimarinan riki, pero huk punchawña chiki chaymanta riki más bien kaynaya asuykamuychik pitapas maytapas invitanchik kay programanchikman chaynapi riki imamantapas rimarinanchikpaq. Está abierto, kaykamuychik riki al celular 966 910 910 o al WhatsApp comunicakaykamuychik hinaptin riki chaynapi kayna ima willakuynikichikkunatapas chayarichisunchik llaqta masinchikkunaman. Sus últimas palabras y agradecimiento, wawqillay Abilio. Gracias, wawqillay, rimarinchik kay asociación niriki titulakusqanmanta, ¿no? Qué alegría de repente kay ukupi yachaqkunapaq. Que de repente quería aclarar esto, ¿no? Netamente la habilitación urbana en la municipalidad provincial hapirirqa kay área edificaciones nisqa. Ahí están grandes profesionales, ¿no? Han tratado de llevarlo bien, evaluarlo y llegar a esta titulación. Por otro lado, wawqillay Tarcisio, gracias qamta kachun kay wayra wasiki hamuykuspa rimariykunaypaq, saludakuni desde kaymantapacha uyariqniykunaman riki, especialmente Asociación ATSEPA Mollepata, de repente uyarimuwachkankupas, ¿sí? Y los demás asociaciones, paykunapaq kachun riki un saludo especial. Chaynallataq riki llaqtanchikman, manam riki ñuqa qunqaruyta atini llaqtanchikta, Allpa Urquna, ¿no? Jurisdicción del distrito de Vinchos. Qam riki yuyarichkankiraqchu manaraqchu imaynaya wawqillay Tarcisio, paqarin 30 yarqa aspiyninchik. Justo pasanñam riki ya peonkuna, chaymi mana pipas wasipi kanchu. Entonces, Qampas tutapaykunki. Ñuqapas tutapaykuchkasaq, wakpi achikyaykusaq riki kay yarqa aspiyninchik, limpieza de la sequía, watan watan, y kunanqa ruwanku riki fiestataña, ruwanku mayor, Mayordomía, pues, ¿no? Mayordomía. Como ha sido antes, pues, con el tiempo de los abuelos, ¿no? Kuyayllawanña yakuta riki, yaku purinanpaq ñanninta ruwaykunku, chay paqarintinmantam qallaykunqa riki parqukuy, siembra, tarpukuy qallaykunanpaq wawqillay Tarcisio. Hinaspapas llaqtanchikpiqa puntan riki, chay parquy yakuchawan riki, sarachapas, papachapas, ima kawsaypas, noviembrepaqa, diciembrepaqa ya llullukuna kachkan. Ya kañamiki, antestaq riki araq papata mikuna kaq, chaypas qullun riki wawqillay Tarcisio. Invitakuni, ¿no? Qayarini kaypi llaqta masinchikkunata, yachaqkunata, como ninchik riki residentes en Ayacucho, los allporqinos, hakuchikyá kay llaqtanchikta, kay yarqa aspiyninchikman, hinaspa ya divertirikamuchun, mañana es feriado, un sábado, wakpi riki toparimusunchik, mikurimusunchik, chaynallataq alegriarimusunchik riki. Musikankunawan, arpachawan, violinchawan, costumbrinchik, ima sumaqmi wawqillay Tarcisio. Muchísimas gracias. Pim kachkan cargoyuq? En este caso está pues don Pablito Bautista. Pablito Bautista. Señora riki Marta López. Paymi kachkan kunallanpas, seguro alistakuykuchkanña chay ñawin suyru autoridadkunaman lluqsirinanpaq tusuywan, takiwan, harawiwan, música riki wawqillay Tarcisio. Así pues, ñam panichaypas sobrinokunawan pasanña, yanumusaqkunam paqarinpaq nispa, yaqa chawpi punchawllataraq richkarqaku. También saludos para todos los amigos de Allpa Urquna, todos los familiares. Seguramente ya mikuyta yanuykuchkankuña, aqakuypas ñas karusqaña riki, hoy. Ninpa juevestawan aqtachata rantipakuchkan, qayna punchaw nin, qayna punchaw rantipakuy kachkarqa y frescochaña kunan chayananpaq riki aw. Así ya está todo preparado ya. Así es, wawqillayta, así es. Chay este trabajariqkuna, limpieza rurariqkuna mikurinqaku, tomarinqaku kay sura aqachata riki qas nichkaqtaraq riki pipuy pipuychata wawqillayta Tarcisio. Claro, esa es nuestra tradición. Así es. Ah, aqachawanmiki. Aqachawan. Ah, mayñam chay huklaw upyanakunaqa, chay cerveza ninku, vino ninku, ñuqanchik chakrawan riki abuelonchikmanta aqachawanmi riki. Chaykuna chay cervezaqa wiksata. Kay Allparjuna pues es un pueblo tradicional prácticamente, ¿no? Chayna wawqillayta Tarcisio, muchísimas gracias. Gracias wawqillaykuna, panichallaykuna, kaqariki chaykamullan riki rimarininchik programallanchik wasichallaykiman llaqtachallaykiman tukuy willakuykunata qipirikuykuspa ñuqallayqa ripukullani pasakullani.